الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Mumini sumbana diya bugu da xasu kuɲi. O da kawo ke xirisun kuɲi, o da lemunun kuɲi, gundo yaxaro xasu kuɲini, o do xaranmoxonu kuɲi. Ndi ɲigon kuɲi, saybo danso, a ga to dangane Ameriki ndin xanni waranga, an do kore wori tora daxay. O da xoxonen kuɲi, a ga to dangane England. Gaynde Jallo, Segi Jallonu, Sidi Jallonu. Mpaba tugunne wanu ŋani, o da kuɲi Baku Jarso. Yaxaru benu kayinten ŋoy ka ho ke di Mali, Senegal. Awa gelli kondi o gida ɲaxare ŋa kilante. Kebe Alla watini tanni, amma wara ɲaxendi. A yani yaxe ti yaxe. Xa ŋana tanta digan xannen tu kawo ke di a da tuyindewe nan tankinta gambana o ke seda, a yani Hawa Bilali Jayte ga to dangani Bamako. O dan kuɲi, o dan do koren su kuɲi. Oro do xanne wara xa ya ɲango daga na xa hamayenga. Xa woron do kiye gambana nu kono manga kubenu haqqendi. O wini xaɲene, o tangini diya, pour honan ka hoto axununga. Xarla ɲani. O ga kile ke o xaranmoxo jon kamma sasa, Baku Isa Kamara ŋa daga ti kara so an daga gemme, o dan kuɲi. O dan dammenu su kuɲi, o wa duwanga xa dangani. An ga da mugu i ga ti kaho, sehanu ɲanano i ga sehene kaho ke di, sehe ke ga ntono nta kaho ke walla. O ga na ti golle ɲi me ɲa kaho ke di, sehe ga ra nta ɲaana, golle ra nta ɲaana. Golle mbakka sehe ɲa di. Ken di sehe ke yani kanan ke ŋa, an ken damme su, o daga su kuɲi, o wa duwanga xa dangani windo saha. Bori mugutun cehe, hinu hillena nungani, mangana hutu an na ɲa sikko. Uyu ŋano, saha ŋano, waxati ŋano. Mugutin cehe, an cahante ɲani. Mugutin cehe, an bireneya. Mugutin cehe xa, an na tenkuye ɲa di. O da Alla ɲaga subhanahu wa ta'ala ko hinu sikki su Alla ga ni kaho da xa su maxa. Na tenkuyen cabatindi o do silaminu lemmun kamma o ga ti noxusu. Cheikh El Fadil woli ndan teren kati kara tana yani gambana no mbon kamma. An cehe yugo xasen kamma. Kebe ga tini ti komaxu heketa ɲiganna ɲigani. O de ma konno nanti ke digan xanne gari kundu, a da jangiro yogo wariya. Jangiro ke o ku Gambiya na ti yere doydi. Doydi ni jangiro yogo. A nan turindini xa i nta kacuro na ŋa, xa i ga nan toxandu maxa xa Alla du walla gedendi. Digamu ɲan koni na li torondi i biranton ga da mugu kubenu kunga kara toxo kunda kumpandi. Xa kubenu ga da ke gare taxu, i ga kanu fofo, i ga da fofo buru. I ma kisa i ho burunte ke xa bangeya. I ga da lembu do dimbanu benu toxi halle digan xanne mugu, digan xanne ke di turindi. A di haqilu mbonondi. A da doydi njangiro ŋariya, ko seli njangiro. An ga na wara an taxa tu i ga da ga na tu noxu be. Ken ga he o hama selenŋen ke ŋa na sere ŋa da wuruna ŋa, xa ga wuru katta ŋa su a ma saha. Digan xanne ngiri ti da dingira be, i ma simma digame ke wa konni, i ma simma xa, a wa bakati da ke kara. Ken ga he ɲigan na ɲiga. Ndi ɲigande na daga a kandi o na yiga. An xa dan xallen na ri o kandi o na yige, n ke ti ke ta wase. Ho ho i me ni xalle ke yiga. Gella gane ɲan caxunten ga ɲigande ke, ma gella nga ma tuyindi nga nanti n ke yigande ke halle an ken ta birene, a ma jaren nan buti nga sakka nin katu, sakka nin bi, sakka nin kari. An ga da kusu ɲa ti horse o ɲege domiya, nga na mukiya o na mega. Ken da ko yigande be ga ɲimme maxa masaxay. Cheikh El Fadel anti an koratunu manni da ke horaxu. A na wasi hadamarenmen da jankintaxu do kontontaxu sonun kara. Sere be ga na ɲa xirse ɲa, mi ga na ɲa marana, mi ga na cimma hotuwana, mi ga na kahu xaraŋano ɲa kontinŋa. An do soronga gajaŋa do hoyogo, ho kebe a ɲimme ga nta tu. Boyro tini manni horaxu i nta tu. An ga sere katta do ho manga nabure lono hoyogo a ɲimme ga nta tu. Boyri sere ga na tu manni horaxu, a ma jare an do sere ga gajaŋa da yen sakka nabutu sere tay, nanti a tini hore. Xawyaxun do kontoye ɲa tagumanceni, hadamarenmen ŋi tanun cankini, ti ke wa hankello ni xartundi, sere nta kapiya hanka wurunte ke di, a na wasi xawyaxu, turunte ɲa mpasanŋa. Awa horaxu ŋa xo hanka wurunte ke, tage honcuwa ɲera di. Duna momancu ga hanke kebe hayini kundu i ga himpana, an ta ho bakkan ken xalle ke, an ta ho tan ken xalle ke. An ga na, an do soro ŋa na gaja do keɲe, nan ta mbane xalle ni sere nta kappanŋa hanka wurunten di xawye ɲananŋa. O ti gelli gambana gari, i ga da jukku su saxu sonin kara, o da tagumance ke su wari. A da tuyindo xadi nanti ga ɲi sonin kara mera gemu be konno, barake be konno debu kudi. Duna ya xen nan bogu do xanne ke do xanne ke soronŋa, a ga na ɲa yigande, o ti ga kubenu xilli holle mu yani maxa ho. Kenga hey kun kutte ke suni xecca a do kuɲa. O ga na ti xecca ku xanne ke di yere ya ga ni ɲelenŋe, maxa ho ga nta i na ta xecca. Hutonŋa kundunŋa i na ta xecca. Xa o ga na ti kuɲa, ken ni yigandi dallante be ga xilli bundu ɲeci maxa ho ga nta i, mo ga na suren coro maxa ho ga nta i na ti kuɲa. Ladan poro ŋa ho kundunŋa kuɲanu ɲani maxa ho he, a ga ni maxa honu kuyi gelli daru. Giye gari ho hoy duna di, i ga da kubenu xiri holle mu da kuɲa wari. Ken ɲa sababun cigi, a xa ga ti xanti ka honundi, nonti i ga da xa xata bakka duyi, i yimme ti xari debu kuwa kara. Digame ke ŋa na hay kara yogo ntan na ɲini tonŋu ɲa. O ma baraxa o. Boyri sali nga sikki soronga taxunu sali ke wure, tonto benu ga tigiti sali ke, an ga na kumbogu sali ke wure tanni alli sali ke gurja. I ga sere benu xilli holle mu i di ɲa tonto ɲa, duna su ga ɲi taxuni kamma. Ken ɲa ni ga da ka hosu sigindi gambana riyo do sana xa an ga na cross nden dabari. I ma ka ho sigindi abada i ga da toxo sure i menu bane petti i ga da du sagara. Na duro ken ka ho. Bal, i na walla do soro benu gi xilli hollemmo. Hari ga loni kanu ɲa di. Hari ga ni nenene. Hari ga ni no mballondini. Hari ga ni kunu xalisiya. Danko doro i ɲi maxa i ka honu kudi. Boyri ka honu kuranta terne, kunganti naxa. I meranta toxo me da, i nta hayini me da, i ranta me darno, i ranta gero no me. I ga sere benu xilli hollemme, i ga na ka honda bari, i ga na kun ka hudi ka honu kudi. Ken ŋa ne sehene, a na ti i da degumun kuɲi. Degumun jammu nga ho ho i ka ho ke da kota suna moɲoxo moɲoxo. Ken ŋa ne sehene, a na ti i da almaminun kuɲe, almamin jammu nga ho ho i ka ho ke da kota, a su kambe na bogu. A ga ne sehene na ti da modin kundan kuɲi, ho ho ga ni modin kundare me ɲa yi, an ga walla ka ho ke da suna sewo. A kitene ga da kebe raga hallanke bana lawa diga munu kundu, i menu ta konna me da. I ho horanta daga na kane, a xa ganta di. Cheikh El Fadil, an da digame yogo ko yere, a ya ni ganta kanna garna. Ntanda sere su gajalle ma xullingen ni sere be ga na ɲa ga tonŋu ɲa ko no bu tenga xoro moxo su. A gajalle ma xullingen ni. A ga na tonŋu ŋari a na dunŋe. A ga na tonŋu kuna da nan terinka. Xawa amma Cheikh El Fadil, hadamarenme ga na ɲa garante ɲa yi, a kilu ganta, a jikke ganta, a saxunte ganta, laxaran xibare. A ganta ken ga laxaran xibaren koyini soronŋa ti lanxana ndo doroke xoren do kune ɲa yi. An da ga na gaja doroxote na ɲa maxa bora garna. Gajanŋen tan na lato sino ku ɲeri be o haya kundu, o tanda ho ho ga da tallo tondi, a saba ma ɲa ho ho a ganta garna. Sere xa benu ga garna, gare ke ga bakka kubenu raxen di, sere be ga ma bire ka honu kudi, an ganti xanne ke do, Alla nta saxay nanti hadamarenme ŋuyunŋa kine ke sigira, a wa garen konno. Gelli ka ho ke na boga do sana xa. Ho ho ga ni toronde ɲa ma toronde ŋa xenpe karde. Ka ho ke renmen cu da digan baane ya ko nanti koma o ke ya ni gare o hiti koma wa. Digame ke ma daga kaane, ma daga halle, o siginten na ke kamma. I do bi, i do xata, i da kite, tenu lagoy, i do tabun boxoti, i do kari. Digan baane ke, o na ke ɲa kamma o heti sere ya da kome. Koma o ke mu ma ke ya ni gare ŋa sonin kata. I kunbenu ga ke su ɲaana soron ŋa, yale ke hijjo pedo sana yere digan baane ko ba. I ga da fofo ko nanto do ke ɲa li a su gare. O ri do degumaxu ke, o ri degumaxu ɲa bonondi. Ma ga kiteno ku debe ɲimme di nanto ku ka, o ku da mara hanun do kinpanu ɲa waro kandi, o ga la he debe ke, na tenkuye be ga no na debe ke na maxana. Sere benu ga da ko, o yon xore ɲa ni, i su na tandumen do taɲeren kamma. Menjaŋe ga ɲi sere su maxa darun xase, menjaŋe ke butanga lenki lara buru battana ɲagani. Ti bari manda, an ke ntan ni hore ɲayi, an ka hike hora xundi hanka wurunte ke haga butanga do ke ɲayi. An ga na hora o ke mu man toxa maxa mata ga ɲana hube. I ga kahonu su dabarni. I ga meramu ke su mundunu. I ga jamu su murnu. I ga tenkuye su murnu. Aye ni kahonu nan kahi, komon nan ŋari, horon nan ŋari, hammin ni kiya. Ken ga hido ga kubenu xilli garankoy kun xannen di do kun kappen mi baga. I ga kubenu xilli tago i xannen di do kun kappen mi baga. I ga sere be murnu aye ni i ga kubenu xilli komo. Boyri kun cigira ke sere suranta sikki an ga he an ga mandu wari komeɲa. I ga ri taxundi dingira be, hadamaren pakkilante suntadu gene taxunu kunŋa, an ga mandu wari komeya. Ke ɲa ni, i ga sere be xilli garanke, a na sere sigira wutu, i ga da ke be xiri tage. I ga sere be xilli tage, a na sere sigira wutu, i ga da ke be xiri garanke. Xa ma i ga ke be wari kome, i ga da ɲa kome, a ga nta no sere nta sigira ke wutu, bori no ma ɲa non tibinte ɲa ni. Kuɲinden do xantanda ɲeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.